Itaha batu, itaha doho. Na me föna da segala segi. Nua tu da. Zaman ndra'odo me apa? Ba Amerika. Ba Jakarta dulu. Umumkö. Umumkö ba TV. Umumkö ba TV, oh, ba TV. Ba TV ba Kore. Nah, so apapun takuti, yang paling ditakuti di bumi ini, senjata bumi ini, saya siap. Jangan sebut saya manusia atau nama saya Eli Yudi Bule, panggillah Deli di Nias. Iya. Atau nama saya Ramo Deo. Ramo Deo. Raja di Indonesia, Sahono. Raja Indonesia. Jangan sampai dengar, lihat nama saya disebut orang. Kalau saya tidak bisa menahan. Apapun senjata melenyapkan nyawa manusia. Iya. Dulu, segala segi. Kalau ujung rambut saya ini bisa luka, ujung rambut. Iya, ujung rambut. Ini bisa luka nanti. Jangan sebut nama saya. Berarti lö i'ali'a ndra'ugö fefu da'ö. Nggak boleh, iya. Nggak boleh kalian lihat saya. Ih, berarti. Oh, tanda tangan. Betul dibilang presiden orang Jawa, sama orang Amerika, presiden Amerika. Oh, betul. Tanda tangan semua. Tanya sama bupati sana. Ini ya, sama orang camat itu. Berarti. Itu, tanda tangan. Dites. Lates dak, lates dak, lareco dak, pemain beli ba. Labe seso. Labe seso. Ba foto labe seso. Iya. Lalu apa ki seso? Ya bisa. Enggak, ada seso. So, mana baca cili dah. Kerkaci, beuh. Sulit bukan. Begini dia, tegau-gau. Ada lo. Gurita. Kayak gurita tapi tajam. Tajam dia, iya, tapi, iya. Bikin. Begini kau. Ini. Bikin. Enggak. Lö mampan ba hulu. Patah begini. Afatö, patah. Ci'öli ba hulu lo, Pak. Baru senjata, senjata otomatis bikin. Labe ba matau. Iya, ditembak pakai tank. Bikin. Pakai tank. Iya, pakai tank itu. Tank, oh, tank, tank anu cane. Mulai udah ngaku semua. Kato kaca. Tank. Tank. Terus baru pesawat. Pesawat. Pesawat itu. Aku di bawah, baru disalibkan aku. Iya. Enggak. Itabrak dah ke pesawat. Johnson, Johnson. Iya, pesawat di Johnson ke sama Johnson, kenapa mau melece? Terus di apa? Iya, ditabrak Johnson, Bang. Ditabrak sambil ditembak. Iya. Baru diikat saya, diikat kaki sama diikat ini. Iya, betul. Apa namanya? Pakai bom nuklir. Ini bom nuklir. Labom dak, labom dak. Bom. Ture, ture. Ture, ah. Ah, bom saya. Ah, kubilang mana? Lö mampan ke bom. Apa? Mana lagi? Parang dari leluhur mana? Tombak-tombak dari leluhur kalian itu kasih. Sebelum Masehi. Barusan. Barusan lau. Bukan sebelum Masehi, barusan. Berapa tahun kemarin? Lahado ke ini, lahado ke. Lahado. Ini. Lasuntik, nggak mempan. Lupa lane. Lasiram pakai bensin. Nah. Lasiram dah ke pakai bensin. Ih, lasiram. Bensin dibakar. Enggak. Lö mampan. Apa lagi? Apa? Ya, nggak ada lagi. Dipukul, dipukul pakai tangan. Orang-orang sakti tadi, ilmu-ilmu tadi. Iya, ini sekian, ini kuru-kuru, coba kau. Latoko, labe. Mau bertanya mana udah kuru? Iya. Betul saja. Baru kemana? Sekarang apa mau kalian? Iya. Baru dibilang, ah, nyerahkan kau dulu. Nyerah ira khö Lowalangi. Ih, suam. Ih, oh, segala segi. Itu kalau dibilang manusia. Manusia. Oh, mana kalau manusia segala segi utaha. Segala segi utaha. Apa? Lowalangi. Ujung saat, nggak usah lah. Ujung rambutku ini kalau bisa, bisa. Dipotong. Potong kalau bisa. Iya. Dipotong, nggak bisa. Nggak putus. Nggak putus. Ih. Baru ada apa bumi itu, apa paku bumi. Ih. Nah, paku saya di bawah, ditaruh besi tajam. Ih. Paku mataku ini. Nah. Dipaku matamu? Paku. Enggak. Latu lah matamu. Latu. Ih, Lowalangi. Bengkok itu begini aja tuh. Paku dah, abila iya. Bukan, naik ke atas dia, naik, naik. Oh, ya, ya. Oh, tapi solo, solo ya, jadi hilang. Iya, ya. Oh, tumpul, tumpul. Tumpul, iya. Mana? Enggak. Gimana? Apalagi senjata bumi yang kalian takuti apa? Apa? Tombak? Hah? Ular kayu, mana? Broti balik, bro. Broti dikasih enggak? Hah? Mana? Me lö na labe khö nana, bö. Alabe khö nana ba mobili cötö mena. Ada. So nana ibali ita bebe. Kutu, balik kutu. Ibali ita bebe. Nana dönia. Ada. Ai, Lowalangi lö kilawa ba khöda nana. Ya, hala, ifaribo khöda tobali ita bebe. Ah. Tenga si manö ba ya dulu tamus. Tamus ta khöda na si manö utama no. Tamus uta segala si. Mana, mau pantuk mena. Ba ya tamus. Mau si dulu. Au bakali mangades tu baridan. Terus badan seterus lagi. Yunjo ha batu si biro baru tu. Mekusi au, kusi tou. Feleu kali badan seterus lagi, bayangkan. Ih. Maka ba gereja, kali. Lowalangi. Wah, ha, mewah. Ila foto mo legend. Hewisa mana tu, bah, hewisa mana tu? Ah, dah. Hewisa cara kaya manu balik cara. Ya, maka masih coba jorga yang ini duit buat tempat manusia awak saya itu masih dah. Oke. Ya, si mana bagus. Dah, ya, si mana kita bangun jorga, masih maka dia bagus. Kan ada kemah tu. Iya, ada kelemu. Ada kelemu. Ada. Ya, hore ku mana. Hai. Wah, ya dah, hanya jagoan. Saya bos preman. Iya, iya. Aba lö lawau Yesu, aba nasi mana. Amela, baru, tunggu, masih ada. Baru di Jakarta, dipotong kedua. Dijepit. Wa pepet, hadia di lasera'ö lalaji'ö, lalaji, muas ni dorau, muas ni. Beko wöhösu ama. Tena. Iya. Oh, nyane geledek. Bukan. Malu manu wa, ya. Gini, mo semane da. Mola tau. Mola tataba gehomo gedung. Laböbö dekat tu. Oh, mola sodo baru. Kan si memorial. Iya. Mola bö, mena labözi kate heno ma ina aekhu ina mama. Ihi matag. Ihi sama tau. Lo. Ihi walanu. Hau, sedu mono miau. Mana hadia dia? Ya ba do bakate lemat. Ha. Ihi matag meriau wa, oh, si oli no matag meriau. Lo, lo, lo. Ba Jogja, ba Jakarta ma, ba Bogor. Ba Jakarta. Ba Bogor. Iya, Jakarta, tapi berarti ya'ugö andre ötaha beko lo. Mo pernah ötaha beko. Kecil ko. Ötaha beko. Na isa, na ibözi taka beko. Apa ko? Ala bakatu. Le beko ya. Lita beko. Rio Janeiro. Rio Janeiro. Janeiro. Janeiro, Sanero Nero. Bukan. Nah. Namaku Rio, Rio Janeiro. Alucard. Ba Alucard ku ikatre. Alucard. Alucard ki deku. Deke wila ba Alucard ki cekana. Ah, coba ke ita. Kaca, halo malah. Jadi Gatot Kaca, nah. Lö baki-baki khöda kelemu mode sai bulu lada sai da. Gatot Kaca lah foto ya. Iya. Gatot Kaca. Gatot Kaca da kode. Ötaha sukala suki. Tapi Hayabusa dong, dong, ninja Jepang dong. Hayabusa. Brokoli. Te tau lau taha ba lo, soku kelemu ba lö manga. No la tes lau bakatu. Ha. Oh, jelas tes. Ta tes. Elemu ba lö manga? Kau iya. Ai lo bakatu. La tes lau, lawa sosa buat tepa bulele. Ha. Na tola taha kelemu sebuat jangan makan. Beberapa hari ada mau. Oh, halu ba mefö. Halu ba mefö la, we. Ba mefö fa'auri. Mo ala apa? Halu ba, la tes lau, labö. Labö. Labö do ba apa, ba dete gedung yawa. Ba lapangan, ba lapangan, ba la Gelora Senayan. Kenal Gelora Senayan. Gelora Senayan. Mula do ba Gelora Senayan. Lö manga-manga. Hau kamiku. 2 minggu. Lö mamada. Lö manga-manga. Elo bala. 2 minggu lö. Oh, no. Au, apa nujuan? Bawa mama. 2 minggu. Ha 2 minggu ni fele fahari. Lö manga. Lö mate. Wa lö mate rau ha. Uta, so khö gada, so ni kelemu ni tötöi kö ibale. Soi, sabo ada ibale. Ada. Sembilan. Ah, sabo ada aja. Ah. Salah kita kalau. Oke lah. Ba me na bunu-bunu la khö dödö. Aha khö dödö da. Mana bunu-bunu ne öfa hö ba. Cuman namanya tol tamane ya berkembang. Ada perkembangan na bunu na bunu. Lö mena bunu ni tau-tau. Iya. Tapi contohnya kan ya otode kan. Itu na, betul pertanyaan ada. Itu namanya kan orang gila lah. Kalau dilihat orang dibunuh. Dibunuh. Ah. Masuk dalam grup itu. Ada grupnya. Ah, ada grupnya, ada struktur hadaknya, ada waktunya. Misalnya kan, waktu ya dana. Kan aro ita bada. Iya. Mufana tau. Mula böbözi si pakai högu. Iya, mula böbözi tak mena bale. Mula böbözi bale tolo pa bula le. Tolo. Terus mane hadia ada apa? Ha. Hana. La bözi dalifusö. Iya, iya. Banua. Masuk dah ba grup dah. Ngamu dah kepada usai lo pala. Belum. Lena, lena ngamu dah. Lawe. Masuk, kita tulis kodam atau ke RT. Ke RT. Pak, saya ini membela saudara saya ini. Iya. Dengan grup siapa? Hania. Simano ya? Grup Yudi. Grup Yudi. Iya, iya. Pokoknya, pokoknya foto ke, si foto gue si, pokoknya namaku Eli Yudi Bulele. Eli Yudi Bulele, iya. Itu, Pak. Oke, baru hal ke fama itu. Contohnya cara ada taktik perampok. Iya. Oh, iya, kan sama dengan parkir. Iya. Kata, oh, perampok. Perampok dah. Lain caranya. Ah, perampok dah, langsung omo niha iboto maka ismanagö. Iya. Ibunu niha. Iya. Ah, itu perampok. Iya. Kalau solua, solua. Iya. Itatagö barang-barang. Mana kena ketagö, Pak? Itu reta. Nia sana. Reta. Itu contoh begini. Hana lö managö. Mana kena ketagö, nia sana kena ketagö, Pak? Hana, hana, hei, hana la, tunggu. La, la, la. Hana lö managö. Begini. Hana lö managö. Contoh la bözi mi bada. Iya. Ya, bisa sa danö ku bada, iya, danö niha, kan? Iya. Makananku mana? Iya. Mana ku ada warung? Betul. Ya. Terus kefeku so ba be. Iya. Lemu-lemu ki uhalö ba be. Apalagi kefe u be, be, beri kefe urong. Ah. Terus masalahnya da'ö harus begitu, harus mana ke? Te solua ya, solua. Mana bisa bernafa or niha na lö managö. Bukan na lö sepetuani. Na lö sepetuani, ya. Oh, iya, iya. Iya kan? Iya. Ni bernafas niha, harus dia tiap detik moroi ba keringatnya ihalö. Iya. Di luar da'ö, itu sanagö. Iya, iya. Langsung mana dah berarti sudah ohogölö. Ya kan? Berarti otomatis kita managö. Iya. Kecuali na lamane hadia prestasi. Afalua-lua manö. Iya. Beda da'ö. Berarti böröta da'ö de, berarti böröta da'ö de ya, ni sanagö-nagö ya. Bukan. Hah? Bukan, cuma na lalau khögu. Tapi managö ine, tapi lö oya-oya bale. Bukan. Na lalau khögu, tagö. Tapi tidak untuk hidup selamanya. Selamat, betul, betul. Tapi, ya'ugö de, mo pernah ötagö, contohnya bale ba khöda wöi. Latagö manusia mauhu. Ya'ugö de no pernah ötagö manusia mauhu. Manusia mauhu na ine, si lö mamauhu. Ötagö. Tagö. Ayo, bokat. Lah, hadia wa. Hadia wa. Iya. Contohnya mido, balas dendam nawögu, kan. Iya. Hadia ta. Takifeda tahan. Tapi lö ötagö ine nono alawe. Ma ötagö sodo. Tagö. Mo pernah ötagö sodonga. Ono alawe. Ba hari paling. Ya bisa cara managö wa tuso. Batasi. Mo na batasi. Wah, bukan. Kamu halu. Oh, iya, ono, so namanya ba, so ninanya ba. Da'ö na lamane gentleman. Memang farema, baru me farema tak lau hawa, hawa namanya, hawa namanya. Gentleman ada. Hawa. Oh, tengok ono alawe da'ö ba. Ya. Sayang. Hah? Kayak gitu. Ha. Ayo. Ba na itafari tau? Itafari. Ha, na itafari abang. Baik-baik tu ka amania hawa namanya. Main. Ha, na. Ba börö me farema ta ke bosa ke. Ada keuntungan farema te so. Ada na lamane. Gentleman. Bukan. Na lamane itu tenga böi amawa khögu. Iya. Amawa, misal, ada na lamane itu dozi banio, ae dozi börönohi, Ori so panio. Panio. Dia amawa panio ba hinago. Amawa panio ba hinago. Atau jama ba ino todo suami. Oh, iya, panio. Ah, itu. Anto, mo pernah farema da'ö de, Pak. He pernah farema da'ö ua. He pernah, mo pernah labe da'ö kepala preman bal. Ba NKRI. Mo pernah jadi kepala preman da'ö. Saya pernah preman di daun. Di mana? Di daun. Daun tomat. Daun di mana? Apa itu? Pokoknya pelajari itu. Nama kampung itu di daun. Daun tomat. Nggak tahu aku daun. Terus baru itu saya pernah farema di titik. Tanda tanya siapa itu? Betul. Nama kampung itu titik. Ya, ya. Farema, kepala farema da'ö. Mate me te farema ka, cilenia kita kote. Farema. Ah, so he. Wah, sakö da'ö farema. Sakö. Oh, udah. Udah, falimo dodo. Tola mane ke ua bakha farema atau bakha cua dana lö nia niha. Oh. Pokoknya farema itu bale tahalö gefe. Be lö gefe mo. Lau Lowalangi. Harus ibe. Na libe? Harus ibe. Oh, jia. Hawa, hawa. Be wa be cua mi. Hawa, hawa, wa na de gefe khönia wa, contohnya mena, ada mena khönia wi hawa wa numa. Be gefe mo lö. Wah, enggak ada. Kasih enggak? Be, be. Sudah. Gitu. Terus, apa? Libe? Mo pernah hadou ke. Ah, sofu manö da'ö kali-kali. Kali-kali. Kali-kali ira Gayati. Au ilo ukuroro. Ah, sofu da'ö ke gadö. Hawa khöra. Oh, si Yudi. Hawa khöra mi kenal ci? Si Yudi. Ya'ugö si Yudi. Hah. Si Udi ma si Yudi. Yudi, Yudi. Pernah nih si Udi, mana ai lepa nani si Udi. Wah, kenal si Yudi. Ah, misofu da'ö khöda kali-kali foma ira Gayati. Ira Kasama. Kasama, ya. Ah, ba da'ö ira da'ö. Memang, farema besar kali-kali. Ba daun si sambua titi. Wah, pernah kepala preman di daun si sambua titi. Hadou ke ai bale si mo mate ba hada hadou ke bunu. Bunu. Ke da farema. Soaya. Ai familiar, 10 miliar. Ai lo waktu. Falimo. Soaya.